Halleluiah. Lungdam hang e, tuni in ah Pasian in ah cidam a biakpiakna hong pia A hiang a tun kuan taktak ciang koi ci dan a le i ngen ding khat a bei kei tawh kibang. Ina a sawtna ciang a la kaikhawm taktak le koi ngen zaw ding ci khat hong hi leuleu ina kitukalh bialbual in ka lungsim khat ah, tua dan khat om. Ahi zonga tunai a ka tel thak pen bang hiam cih leh Pasian kammal pen a gente in ah vang nei lo hi ci. Pasian kammal pen a vang nei sa ahih manin ah nang hanga Pasian kammal pen a vang nei tuam hi pangmal ah a vang nei Pasian kammal pen pulak hi ciangah a vang nei hi ci. Nang hanga Pasian kammal pen a vang nei hi lo a, a vang nei Pasian kammal pen pulak ahih manin ah, amah a vang nei sa hi ci e maw. Hi na, media ten Lai Siangtho dinga thangpi message kong khak pen na muhsak kha hiam? I veka sim leng ut sese ngei. Lai Siangtho tuing sanga cim phawnga Facebook kata no Bible, no breakfast maw. Lai Siangtho tang khat bek ni khat i sim kei le bel a kilawm sam lo he, Christian ci ngeungau sam a maw. Ina i ngaihsun a i ngaihsun kei zong sim limlim ding thupi sa ngei. Ina tuni hih banga hun nuam hong pia, siapa ina, men hun ah nong zang thei diam cih ciang kei hong ka lungdam peuhmah ina hong zang hing cih maw ngen ning ei. Om thei pak lo ia lawm, na etsak lo kha na hi diam? Lai Siangtho i puak le Isaiah 41, tang 10na le 13na simkhawm nuam hang ei. Simkhawm mah leng ut hang ei. Hih mah, tuni in ah a thulu ding pen Topan hong len hi. Topan lau ken ci hi. Topa ei tawh omkhawm hi ci maw. Tua teng pen a tom in ah, nai lang maw, minute 45 sung maw khat in ah, hong ngenkhek nuam ing. Sim diam, i mu hiam? Ai, hong suak pak lo ding i vak in ah, khan ni ei koi. Ei a, i Lai Siangtho pan sim ni maw. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Amen. Nang hong thakhauhsak in ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi. Amen. 13na ah simto lai ni ei. I mu hiam? Khat, nih, thum. Kei pen Pasian. Isaiah 10. Meidawina hong guan lo. I sem ngam lohna hong meidawisak pen tun hih khanin tawh kisai bang tawm ngen ding hi leng, kei sungah zong bangzah om tam cih thei lo lai ka hi ve, tam peuhmah lai ding. A hiang tua khanin cih ciangah a Satan a kingaihsun pahpah. Tua hana dawi veipa pen a tua sungah Jesu in a tampi ci mawk, tampi hi mawk in, vok 2000 sung lut thei hi mawk ei cia, mi khat sungah khanin 2000 bang om thei na hi mawk ei ve. I thei ngingei ding. A hiang tua khanin cih pen Satan na hi pah lo hi ei. Maw, heh baihna cih khawng khanin khat ei ve. Aina, duhop luatna. An om nen man kei, an ne gawp heh maw cih khawng duhopna kha ei ve. Khanin ei ve. Aina, khanin tam lua hi mai. Khanin tam lua. Tua nengneng in i nuntakna hong nawngkaisak khinkhian a na hihna pen tua sungah kitel mahmah maw. I duhopna neih le lam, iplah luatna cih khawng zong maw taw, puan hoih deih den kei cih khawng zong khanin nasepna a tuam khat. Tua dan a khanin pen a tam lua ahih lam tel leng maw. Kha Siangtho tawh kidim taktak ten, denga tun hih i ngen pen polygraph bang hi leh bang, kum 86 sung kei tungah khatvei zong khial ngei lo ci mawk ei ve. I ngen nopna khanin tampi a om. Ahi hangin ah tuate i kizawhsak het loh ding, tuate tungah, tuate pen thu i piak giat loh ding, tuate pen hun neihsak giat loh ding, tuate pen i nial giat ding. Hi in ah, hih tawh kisai pen eite tawh hong omkhawm den a vanglian Pasian in lau ken hong ci pan bang ci hiam cih leh, eite pen khat veivei ciang maw, a kei a kipan lauhna in hong zui hi ei. Tulaitak bang khat le nih thu i ngetsak zong om, in ah a dam zong om cin, a dam lo zong om, a si zong om cin hi. In ah tua bel ei tavuan lo, Pasian sep ding cin hi. Ka ngen nopna bang hiam cih leh, i nuntakna a siang lut ding ei ve. A siang lut ding, tua a sia negative mind, negative thinking hong lut ciang tua pen nang bangci paihkhek ding, nang bangci hawlkhek ding. Na hawlkhek thei kei leh Jesu min tawh hawlkhek in, tua tawh hong pai teitei leh bangci Lai Siangtho khawng maw lot ngah ding e ding a ci dan a. Topa kei tawh hong omkhawm hi. Gentehna ko nupa bang ka lot ngah uh, tam bel ngah, kong khat le nih ka ngah sunsun uh cin hi. Late 121 bang, keimah in mualtung lam ken to, keimah huhna koi pan pai ding hiam? Van le lei a bawl Topa kiang pan keimah huhna hong pai hi. Na lungsim ah lungkham mahmah a na om laitak a, a hehna bekbek, thangpaihna, mawhmaisak lohna bekbek lut laitak a, bangci Topa kammal pen puak liang mah a, gingkhek mah, paukhek ding, nial ding. Tua in hun hong lak le tua kikal ah hun lak no, Pasian kammalte pulak ding. Tua Pasian kammal na pulak kei la, Pasian phatnate la sa ding. La ukte bang la sasa ding, ding a bang, Jesu aw ken hong it lua ing, Jesu aw ken hong it lua ing ai zong. Mate, tua i late sa in tua tawh kihem thei ve. En, i kongkhak negative mind pen lutsak lua i hih manin ah, hih tengah a vanglian Pasian na sem thei lo. Hih tawh kisai ka ngen nopna khat om ei. Jesu Gumpa Topa sang napi in ah, mi khat, nupi khat, a hehpihhuai mahmah khat om ei ve. Pasian pen Jesu Gumpa Topa sang napi in, a innkuan sung haksat luatna hangin a pasal zu dawndawn, pasal in velvel, velvel vel in ah, a mai khawng liam zel hi in ah, nisim a khitui luang in a om hi. A lungsim ah bang om hiam cih leh, ka nuntakna ah man nei nawn kei, si lel ning ci in ah. Kha Siangtho na nei hang, Pasian in pen a sep ziah maw, fuel, nunga siapa in ah hong telsak maw, fuel hong pia hi ve. Kha Siangtho na nei hang, na kithat, kithat ning na cih leh na tel hi ve. Kha Siangtho hong kai vet lo ding tua. Pasian in leitungah a sep vet lo ding pen a nang kai lo ding. Tua hi lian. Deihtel theihna hong pia man. Jesu Gumpa Topa a sang khat hi hang. Deih ngai ci dan, i nuntakna negative tam lua ahih manin ah, en tua Pasian tawh kiho nawn loin, Pasian vangliatna tel nawn lo i hih manin ah, tua sih ding khentatna, sihnopna, nuntakna, nopsak nawn lohna hong dim ciang, a ta neu lai, ta neu lai in ah sih ding khentat, ngui awk ding. ci-a khentat in, tua ngui awk ding ci a pai kawmin ah a ta ngaihsun in lamdungah kapkap in ah a sih nading singkung hong tung mawk ahi ve. Tua pen Jesu Gumpa Topa a sang mah hi e. I san hang maw, nang le nang kithatsak thei veve. Khat in nasepna hi ve. Ama dingin lauhna in na tuam kha. Ama dingin Pasian in ompih lam na thei lo kha. Pasian in kei nang tawh hong omkhawm ing ci tel lo kha. Kap kawmin na paipai in ah mun khatah kingui awk hi mawk ahi ve. Ka gennopna, ei Jesu Gumpa Topa a sang khin teng i tuk zel khakna pen negative in ah, negative mai in ah i nuntakna hong zo in tua dan hong lut ei ci i tel lian leh vitsa i dal ah i hawlkhek pah ding. Kam a pulakna thupina nungah zong Bible study zong ngen ngei ing. Siapan zong ngen. In ah Lai Siangtho sung zong tampi om. Roma lian 10 bang ahih leh gupkhiatna i ngahna, i kam tawh i pulakna, um ding lungsim tawh um ding, kam tawh i pulakna hanga gupkhiatna kingah ahi ve. Tua mah i kam i pulakna, nang tunin bang pulak na hiam? Mi mawhna bekbek pulak na hiam? Nang tunin mi mawhna maisak den na hiam? Leitungah zan a lai ka sim khat, khak khat pen ham deng ka nupi hiang ngen in ah, leitungah Pasian in ngaihsutna a kibang pia hi ci. Lungsim siangtho a neite pen leitung mi hampha pen hi ci. Khuak a kibang a hong pia hi ve. Hehna bekbek a khol zong om e. Thangpaihna bekbek a khol zong om e. A hiang mi mawhna maisak ngekngek a nui hithiat mi om ahi ve. Tuate pen leitungah mi hampha pente hi ci. Tua ahih manin ah i ngaihsutna cih khawng pen ei i nang bang deih pen na hiam? Nang bang koih, na nuntakna bang tawh hileh ei khangto ding cih pen ei i ngaihsutna, ei i bang le i muak dandan, ei i hong pai peuhpeuh i nial lo a i san tawh kizui in ah hong pai ahi hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, tuni-in ah Isaiah 41na ding ngaihsutna sung bang hiam cih leh tua banga Pasian in eite hong len, Israel mite tungah Pasian bang ci hiam cih leh, note kamciamna thak kong pia hi. Nidanga hong simmawhte, nidanga hong simmawhte tungah note na zo ding uh hi. Note tungah ha thak, ha thak, an ngawina ha thak kong pia ding hi ci. Tua ha in mualgolpite gawizan in huisak dinga, mualneute pen lei, an vui bangin ah lengkheng mang ding hi ci. Tua munah i nuntakna ah Pasian in hong len, hong ompih lam tel in hi leng, mualgolpi, haksatna mualgolpi, lungkhamna mualgolpi om zong, tuate khempeuh Pasian hong piak ha thak, Kha Siangtho vangliatna tawh gawizan a a pai thei nadinga Pasian in eite sungah vangliatna, thahatna hong pia na hi nginge. Mualneute buh vui banga lengkek ding hi ci. Tuate pen kuate hiam cih leh, no tangtel bang lel Israel mite hi ve uh tawh. Kong it hi ve aw ci hi ve. Pasian in tangtel bang lel. I la sung tangtel bang lel kei nunna. Pasian in tangtel bang lel ci. Ei bangmah man nei lote Pasian in hong ompih, Pasian in hong makaih ciang haksatna mualpi, haksatna tuamtuam nuntakna hong om ding, tuate khempeuh a gawizan zo ding, a zozo dinga Pasian in eite sungah thathak hong pia ahi na hi nginge. Tua ahih manin ah Pasian in maw i mawhna hong maisak na hi nginge. En na tel kha lo. Bang hiam cih leh Johan a lian 8 sungah bang na ci hiam cih leh, thuman thutak na tel uh ciang, no, tua thuman thutak in note hong khahkhek ding, note hong phel ding hi ci. I mawhna a mai lam, a mai sitset lam kitel kha loin Pasian mai-ah pai ciang, Jesu Gumpa Topa ka san khit ciang, ei mimawh mikhialte cihcih ding na hi nawn loin, Jesu hanga tunin Topa nangmah hanga mihoihpa ka hi a, Topa tunin nangmah hangin a semzopa ka hi a, nangmah hangin bangci i laisak a Jesu pai len kimu et ciang, eite Jesu hanga hoihte hi ve. Tua hi a, ei i kampau mahmah zong khatvei ciang kiniamkhiat napi in ah na hoih loh dan hi. Kiniamkhiatna na val e. Aw, Jesu Gumpa Topa i san leh kei midik pa hi ngei. Kei mihoih pa hi ngei i cih ding na hi. I san lai kei le bel kei mimawh mikhial pa i cihcih ding bel hi. Ahi hang tua i cih ding pen, kei mimawh mikhial pa i cih ding pen nang le Pasian personal a na kimuh ciangin ah, meditation na lak ciang, thu na nget ciangin ah, tua pen nang i na cih Topa tuni in ah khial kha ing, khial kha ing Topa hong maisak in. Khial kha ing, kampau khial kha ing, mawh kha ing, hong maisak in i cih ding pen, tua pen a hun om e. A sia om e. A munmun a om e. Tua hi mah Lat Isaiah 43:18-na a masa lama, a masa lamte ciapteh in nei kei unla ci. A beisa hunte ngaihsun kei un ci. A masa lamate, a masa lama i mawhnate zong ngaihsut ding hi nawn lo. A beisa hunte zong i mawhnate zong ngaihsut ding hi nawn lo. Tuate i ngaihsutsut kik cianga bangci, khanin nasepna hong lut kik in ah, i nuntakna ah Topa hong let lam, Topa hong ompih lam, Topa hong makaih lam kithei nawn lo. Kiphawk kha nawn loin, tua hi ciangah Johan e ci, note in thuman thutak na theih uh ciang tua in hong suaktasak ding hi a cihcih tua hi ve. Jesu in keimah in singlamteh tungah a nung a mai teng zo khin ing, ei in i thum ding. Jesu pen ka Gumpa ka Topa hi ci-a i san ding tua a kisam na hi ngeingai hi. Tua ahih manah i nuntakna ah a kisam penpen in bang hiam cih leh Topa in ah kei hong len hi. I Lai Siangtho sim, keimah na Topa na khut taklam kong len hi. Tua ka ngaihsut ciang bang om hiam cih leh, no na phawk ngei uh tam? I neu lai, i kum tawm lai neu, tun zong gol tuan ngang maw? I neu lai, ci ken i kum tawm lai. A gentehna, ya, ka nautapa lianpite gual, Cingneute gual khong i phak a, i pate pen a hat pen a kingaihsun. Aina, i lui kan, ko Pidawta nan ngaihsun leng, tuitawng cih khat om ahi ve. Lui a gol pian khat maw? Tui a khan ciangah ei guak i kikan ngam lo. I paten a khut tong len ahi ve. Kan phei. Mete, kikhamuang. Tua mah banga bangci, i lau hun omna. Zana i lau ciang, i lau ciangah i pate ngei ah hong lum leh kilau nawn lo. Mate, a hang pen i pate hong om, ei tawh hong om khawm. Ahih ciangah i lau hun a i pa ei tawh hong om lam. Banga i nuntakna laulau, i pa nang tawh om khawm ven. Lau nawn kei o. Mate, tua ka mitkha hong om e. Kei bang, kum 5, kum 6 i sa, amah ko Tuitawng lamah lo nei ka ca, Tuitawng khang le ka pan len pahpah hi ve. Hong len in paipih viauviau e. Tua mahmah nisim i nuntakna maw, dawimangpa nasepna leitung hi lai-in, dawimangpa nasepna hong kapkap lai a, i pan hong let kei le maw? En i let le kha kha ding hi maw? I pa in, keimah in, ka taklam khut a cih pen gualzawhna khut a cihna hi ve. Victoria right hand ci a. A Mang lai a maw, hoih mahmah. Tua ciang gualzawhna khut tawh keiman kong len hi. I lau ciang, khuamial khawngah i lup ciang, kilau in a ki-ihmu thei lo. I pate i kiangah hong lup ciang, ihmut nuamtak ki-ihmu hi. Amen. Tua dan na feel kha uh hiam? Na lau ngei uh hiam? I pate pen i muan pen hi. Tua ahih mah bangin ah, i lungsim a siangtho lai mah in, i lungsim vantung ngam ukna pen naupang lungsim a cih mah bang, nidangin ah i pate a hat pen, a siam pen, a hih thei pen ding kisa, i haksatna khatpeuh om le kipai in i pate tung kingen tangtang, i lungnuam mahmah ahi ve. Mate, mi khat ka pa tung ngen ning, mi khat kapsa le ka pa tung ngen ning, a kici, a kici a vengveng ahi ve. Ai na, tua ahih man tunin na haksatna om le tua na ciah vengveng, na ciah vengveng pan tunin na haksatna ka pa tung ngen ning, ka pa tung ko ning. A om nang tawh hong om khawm den pa nei hi hang, sanggam u le naute. Lungkia kei in. Timote sungah, nihna sungah, lau kei, note sungah bangci, meidawina lungsim kong guan kei hi. Thahatna kong pia hi. Nang note pen gualzawhna khut tawh hong len ka hi hi. Lau kei in, hong honkhiapa ka hi. Tangtel bang lelte nangawn hong honkhiapa keimah ka hi hi. Mi bang lote hong honkhiapa ka hi hi. Mi dam lote a damsakpa ka hi, a ci hi. Tua ahih manin i tawp nadingah khat thu lai ni. Inah tua tungtawn inah sermon khong ngah nuam zel zong tawmsak ni maw. William Tyndale a ci khat om inah, amah pen Lai Siangtho a let maw, hih pa. Hih pa pen Lai Siangtho let khat hi. Let khat hi ken, Lai Siangtho Manglai ah a let masa pa hi. Hih inah i sanggam pawlpite in hong thahsak ahi ve te. Bang hiam cih leh, ya, a lai zong kiasuak pa in cin maw. Bang hiam cih leh, nidangin Lai Siangtho pen i sanggam pawlpite pen a kem nuam ahi ve. A kem nuam, Lai Siangtho pen mi khempeuh in thei ding, mi khempeuh sim thei ding, mi khempeuh in Pasian vangliatna nei ding ci-a, amah in nawkhat England te hi inah amah Greek lai pana, Hebrew te Greek pana hong teikhek William Tyndale hi inah, a man ma deuh a, England te hong man inah, England gam hong kiman inah, bang ci, hong kithat ma deuh a kammal khat bang hiam cih leh aman, 1536 inah, a sih ma deuh in bang ci hiam cih leh aman, Topa, England gam khanlawhna hong pia in, ci-a na pulak hi. Na pulak hi. Amah pen mei tawh, amah zong mei mah tawh kihal ahi ve. Hih pen 15th century hi inah, 1780 te mete hong piankhiatna, leitung a lok zo, leitung a lok zo, leitung a lok zo dinga Pasian inah a zat England gam pan, leitungah England gam pan hong pai theihna tua hi. Tua ahih manin amaute in, denga i ngen masak Paul Redgrave te ahi zong, hih William Tyndale te ahi zong, amau bang hangin a nuntakna pia ngam hiam? Tuni-in nang le kei e, sih nading mun khat pan hileh lau a i Pasian i nial kha diam? Amau pen lau vet lo, nial lo, sih ngamna tawh i Pasian na teel zen ahi ve. Na nial ziau leh, na nial ziau leh a nuntakna uh a kikhah ding kim lai. Na nial loin mi nang hong thatte a ding, hong thatte a ding a thu na ngetsak. Jesu mahmah in zong bang ci, hihte in bang ci, bang hih hiam cih thei lo ahih man, Pa aw, a mawhna na maisak in. Stephen in zong suang tawh a dengte, hihte in bang sem, bang bawl hiam cih thei lo, a mawhna na maisak in ci. Tua ahih manin amaute in ah bang ci hiam cih leh, Pasian tawh omkhawm, omkhawm lo ahi lam, Pasian in hong len ahi lam, amau na tel lo ahih man a nuntakna uh na pia ngam velvel uh ahi ve. Tuni-in nang le kei e, sanggam u le naute, tuni-in ah lungngaih ding ka deih mahmah khat in ah, Topa in ah lau ken hong ci hi. Kei zong ka nuntakna ah lau dingin tuat leng leiba zong hau ka hih ciangin lauhuai. Mi le pua zo lo tampi tak om kha inteh. Ahi zong Jesu ka neih, ka neih Jesu pen lauhna hong pia lo hi. Hih leibate pen ni khat ni ciangin Pasian in hong zawhpih ding cih um ngeu ka hih ciangin kei bang bel ihmu lo, leiba vai tawh ihmu lo, om ngei vet lo. Ka nupi in lamdang a sa hi ve. A haite a ci a. Haite hong ci ve man. Kei bang nak diadia lele. I Pasian pen haksat hun a hong huh pahpah pa hi in maw. Pia lo ding hi lo, pia ding. A hun tung nai lo. Na ngak phot o, om phot o, mangngilh lo. Tua lungnuam a na om theihna pen Pasian ompihna khat ahi ve. Tua na sum leiba tampi na neih pen lungkhamin, hui khukhu in, hui sasa in om lecin, tu le tu tawm na pia thei na. Pek khat zong a piak thei lo pi e. I piak thei ta tu le tu tawm pia pak e. Aina, kipia thei lo khat pen nang bang a hui sasa na hiam? Just let them go. Mate, paisak le lo, koih le lo. Tu le tu tawm na sep theih dingte bek ngaihsun in maw. Na sep theih lo Topa ap in, amah bek a nuam lua hi ve. Na khoih suksuk, na khoih tohtoh ciang amah nawngkaisak lele, na sem lo maw. Tua hi in ah Topa nasepna pen ngak hi sa. Zekai lopi Topa. Amen. A hun lap den. Ding ai la sa zekai ci om lo. Hi ziau. A hi ziau le lai ve. Tua ciang a ko zong kei bang Zekai lo. Kum 40 ciang zi nei, zekai lo. Hi lai mah. Kawlten bang ci, a tel li sem a bo a sa de. He, hi lel lai, ei lungnuam lel mah taw. Tua na lungnop thei, na nuih thei ziau pen bang. Nang hampha e. Zekai lo ci ci le ci nang hamsia ding hi ziau. Ai na. Tua na hihna mun pen lungdam o. Gualzawhna hi ziau. Ai na, na melhoih lohna zong lungdam o, na gualzawhna hi. Ka melhoih kei lua, tom lueng, tua ci lueng, na cihcih den a lungnuam lo ding e. Tua hi ciah Pasian sungah na hihna na tel ciang i lungdam e. Kei bang ka san nop kei a, sang thei nawn lo ding kei cianga ka lungkham mahmah ding e ve. Ka hih tan ka phak pen hoih lua hi ziau, ka lungdam. Tua i lungdam thei kei leh kibawl thei lo. Khedap tawh sang la bulh ding kilawm lo maw. Pasal khat hi sam hi ciang ai dia. Tua na hihna pen lungdam in. Amen. Tha ngah pian a ngei tu na mel. Ai na, na hihna lungdam in. Na melsiatna lungdam in. Na melhoihna kiphasak ken lungdam in. Ai na, na leibat nei lungdam in la Pasian ap in. Koih lel in. Ai na, koih lel in. Pasian hong sem ni. Zekai lo hi. Tuni na, denga Bible study zen Daniel a cema. Hehpihna tawh kidim Pasian hong zekai kei in, mite in Pasian na hihna hong kilatna, hong telna in Topa hong zekai kei in i cih ding hi mai. Amen. Tua hi mahmah kei bang, ko bang 40 ciang zi nei pah i cianga Topa hong maizum hong sap kei uh, ta nong piak pah kei le pen a ci ngen hi lo, ka nuntakna thei nuai Topa. Thei nai maw? A hun lapa nong piak kei leh ka kum tua zah hi ta, tua hunah tua ci ding. Ci ding ai ve. Mate, kei, tua ciah ken thu ka nget ciang bang ci thei ka hiam cih leh, tunah Topa na tapa hong maizumsak ken. Mi lakah nong maizumsak leh nang na mindai ding hi. Ta nei hak deldal khong nong koih leh bel mi lakah mi muhsuk muhto a om ding ka hih mana ka maizum ding hi Topa, a hoih ciang khat hong pian. Ai ve. Ai na. Mi ciahmuih suk ciahmuih to dingin ka om khak ding Topa. Tua pen na tapa hong maizumsak kei ni teh a ci kai ve. Pasian in pen zekai lo, piang thei, piang thei giat. Tua ahih manin Topa pen ei tawh om lam i tel ciang bangci ka zi hong tunna zong i cih mah bangah Topa ei tawh om khawm lo i ciang mite in ah piang kei ven tawh ama pen a lai khat kisam lai ven tawh hong ci kei napi in ko Topa min tawh piang thei hi. Amen. Topa in sem thei hi. Ci-a i pulaklak pen mite in piang thei kenteh cih laitak a piangsak Pasian na hi. Ka zi tung mahmah pan sung Pasian vangliatna nak muh lua e ken. A bang kei lungkiakia ding. Lungkia zel e kei zong. Ka ngaihsutna bang lut. Aw Pasian in ka tha khauh kikna pen Kha Siangtho hong hopih kik pen na deih mahmah zi, zi mel hoih, tha hoih khat la ngah cina. Nang bang kisam lai na hiam? Na ngette kong pia khin si. Nang bang lungkiakia ding, nang bang lungkhamkham ding na hiam? Ci hong piak, hong hopihna ka zak kik ciang thathak nguan kik ahi ve. I thungetna en tel kha lo. Kitel kha lo e. Tua ahih manin Pasian maw a sem thei pa hi takpi ing uai. Hi na. Khatvei ka ngen nop khat tun suak vat in a ngen ning, Pasian in phal in teh. Siapa pen thupi ka sak mahmah lakah khat. Vai haksa mahmah khat a piang vat lo ding khat zong pen hopih leng lem in ci e. Sem ni ci ziau e. A yang baih vet lo e tua maw. Tua maisak ding i nuntakna hong khel hi e. Tua dan mi tawh kihopih ding e. Efesa sungah bang ci, na kampaute uh mite adingin phattuamna, Efesa a lian 3 sungah ci e, phattuamna kamte pau un ci. Mi lungkia mahmah, a vai haksa mahmah khat hong hopih ciang, haksa mahmah kha mah inteh, lem in ci ei, gelto ni ei, cihsak ziau leng maw, amau tua tungtawn a tha na ngah ziau e. Siapan tua, no zong tua hong ci inteh, vai khat peuhpeuh ciang. Siapan negative ngenpih khol lo ding ahi ve. Mate, tua hi na, tua nengneng in i nuntakna, khatvei ciang mi i dot laitak pen ei zong mihing lam pan i thanem laitak na hi kha ahi ve. Ahi na, na hi kha hi. Tua laitaka tua na dot hun na dot pa in ah thu hoih hong piak leh ei pen in na kigualzo mawk hi ei. Na dotnu na dotpan mi ngensiatna hi zong na kitim paipih leh maw i lungneu tektek e. Tua hi ciangah i haksatna khat neih ciang Pasian i dot mah banga mi nang tha hong pia thei dingte mete i hopih ding kisam hi ei. Tua dan mite tawh kikhawl ni. Tua danten i nuntakna hong lam ding hi ei. Tua hi manah a tawpna taktak ta dingah ci ni ei. Dingah a tawpna taktak ta dingah, tha ka ngah mahmah pen nungzui masate inah a nuntakna na pia velvel in en i duh mahmah. Kunpawng khaini sadah lawng ka sa tuamtuam zong ngawl zo lo ka cih ciang kei bang na sa ing. Min a nuntakna mei tawh kihal lianginah Jesu na it hi. En tua lel pen a nengneng khat leltak mi mawhna khat maisak zo lo a i om pen nungzui masate i upna le tulaitak ei upna ngaihsun leng lei le van hi. A hiang Pasian thu um maw ci leng ki-um vive hi ei. A um vive hi ang. Nungzuite in a nuntakna na pia hi. Tua tawh upna na lak uh ei ve en. A kei a kipan tua neng khat tawh mawh kimaisak lohna khawng tawh om om lai. I upna pen kikhai lua, kikhai lua hi. Tua hi man sanggam le nang, nang tuni-in Topa nang hong len hi. Nang tungah lauhna hong pia lo hi. Mete, nang tawh hong omkhawm hi. Nang pen a thatnu a thatpa, a gualzonu a gualzopa hi ci-a hong hopih den. Haksatna mualpite hong ngawizansak ning, huih bang, an huih bangah hong paihkhiaksak ning a ci Pasian. Lungkia kei ni sanggam u le naute. Nang tha hong pia thei ding lawm le gual zong i zon ding thupi hi. Nang tawh hong omkhawm a, nang hong len den Pasian nei i hih manin tuni-in ah musician le worship teng pai inla, nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Mete, tua la sakhawm ni-in ah, ei le ei ki-apna nei leng uh ding ei. Musician te le worship teng pai unla.